Autoridades del sistema de transporte colectivo Metro afirmaron que la línea 9 del metro es segura para los usuarios, sin embargo, analizan el cierre del tramo elevado para su reforzamiento. Guillermo Calderón, director general del Metro, aseguró que ya existe un proyecto ejecutivo para realizar las obras de nivelación del suelo y reforzamiento de la línea 9. Dijo que una vez terminada la línea 1, su primer tramo, se realizará el cierre parcial de la línea 9 del tramo Pantitlán-Velódromo. ¿Qué opinas al respecto? Házmelo saber en la caja de comentarios, por favor.